Parliament Albert Rongpi, pini nanglitum athengno kevang nangkok mate neli pen, neli jongjung pen, mo pen het press conference kedo alanglitum aphan kethe thini kethakdunji aphan neli chesiklo lapen ke alanglitum aphan kethakdun nangji puke alam ke ave. Sitame khei aphan asapso akan ahok dokok ta the. Athe kopi apot alanglitum alam nang neli kethakdun nangne pu kipu nangji adim abang ke. Athe alanglitum non bangso a press conference along ingni ne aphan kedamtang alanglitum konatsi kedolo. Hala non het jong Kaserlang ore. Di Kaserlang ore kami pu nyong ore. Kaserlang. Kaserlang. Kramsa. Kramsa. Alangli kedamtang la Congress alongsi do. Di Congress alongsi do lapen alangli Tuliram aphan mate BJP aphan kasorsat hektik abang pusi non abang ke BJP aphan ke do charli asong lo keklem abang pu. Non along rat atum amen ta hanghe kuku kante kapachethang ni along. Amen kopine aban di. Kopine apine aban ta ho kopine pusi rat atum ke alangliphan chinichot. Hala abang si non abang ke rat aphan me ma hino ma alam nangkethan tu. Alanglitum alam itum lamboi ke kethakdun nangji mane kejongdun nangji rat abang ke ave. Angkan ahok ave muthe rat atum athengno abang inut banghini atum kachinine dokok, dodundet lagi. Lapen ke do Non thengnek bang Facebook along. Thengnek meme. Meme selam. Alanglitum ke non abang ke EM arpu aphuthak si che-fight dun nangji apotlo di, chedan dun nangji apotlo. Sitame EM abang kali. EM abang kali election chepate dun deputy abang si EM kelong thu. Neli ke la kamatha dam meme alangli pini press conference kevang ke EM kelongdunde apot aning kachepathi ma pu dam meme. Oh, mane aning kachepangsap. Di, la pu dam meme. Lasi, aning kachepangsam pu dam meme. Lasi pini alanglitum alam neli ethe theni ke hok kaningjedun kangtung abang lahenlo. Hala flyover alam di, overbridge alam si alangtum kaningjepon. Overbridge kedamtang aningkan Tuliram Ronghang, Borpung Tarapung alang, alangli visit damlo dak. Alangli penang hala MP, MLA di. MP ke lake, hala CM aber si do mati non ke. MLA ta Tuliram aphi aphi di. MP kopi arpu ne la chichininelo. Oh, jit de aphi si do. MLA kopi si chichininelo latum ke la Tuliram aphi ongdun toipo. Halatum nang Borpung Tarapung along damlo. Pining angbong, mate la, ningkan thom angbong neli, ladak dolong selam thai, di, overbridge selam thai pusi ladak kaningje tekan. Haladak non aningkan thom asu selo. Haladak arat atum non, ingti menthu kachonam damji aphan ta kesung. Haladak tangke la itum keng pen, monit atum keng pen kachehelat ke aphi alam lo. Gari ke pudamdedetlo ladak ke. Monit atum akeng pen kachehelat ta akesung dolo. Lapen non het chong katheklonglo hala kesung ne kachet chong ko. Jinsu se ma latum ma. Jinsu se ma. Halatum aphan atovar kaselam dam ko-ansi dampo lake. Ko-ansi dampo. Hadak abang selam pithekthe si, non tang ladak Diphu rongsopi along. Kopi aphan lake nang puta. Kopi aphan ladak. Lapen kopi la kenangsot kedun along kar Diphu rongsopi along. La minute pho throk vet kachipek un-e aphan si la flyover nang. Kopi akenangsot kedun. Selam na. Flyover ta selam nang, sitame non kali nang mati. Non Diphu rongsopi along akenangsot kali nang. Selam nang, selam nangji. Sitame aphrangsi la selamde aphrang. Hala rong arlo tovar selamde. Rong arlo monit atum akeng pen kachehelat un-e adim. Atovar ta kethe oi kali ta ke. Asap sap selam bidam pen ta bang neng sa. Di, sitame non ke la flyover pen monit atum aphu bang lo. Di, aphu bang lo. Amek, amek kapathe di, lasonsi klemlelo laso. Lasi hala, non het jong kedamtang la BJP aphan un-an kasorsar abang pulo charli asong di, alangli kaningje. Karbi Anglong Autonomous Council along atangka pen le kaselam kali pusi kaningje. Di. Karbi Anglong Autonomous Council along atangka pen le kaselam kali. To, melo, selam theklo melo. Di. Sitame hala rong aso, rong along, atovar aso kaselam aphan ke, to van thekthedetlo. Kaselam aphan le akaprek ato atangka van thekthedetlo ma. La overbridge la Diphu rongsopi det adim kaselam aphan tangka van thekthedetlo ma. Neli han to puji aphan ke. Mathadun tha, matha meme mati lake. Lapen kopi la akenangsot kedun non. Isi pen lang namte chitherak nang ini. Hala pu abang ke ari kong dak dir. Ingti menthu kachonam damji aphan ta kedam atovar kas. Di langpung langpet di abi achainong pen dam rap tu. Lapu abang ke flyover. Therak dei ma. Isi pen kachitherak ane kajinso neke. Lapen pini la press conference kedo atum hala jinso thurong lo. Ale lapu-an vet lang ma. Lapu-an angdeng vet lo ma. Lapen nangkaningje lapen rat aphan nangkethan abang kita theklong ma. Kedamtang alanglitum. Kedamtang rat aphan kachongthui ta. Amethang amuluk arat aphan kachongthui chitur tekang phit labangso contract so sa abok aphan kachemathalo atum si non dak karjap. Mathatha, halatum si non rat aphan me hino alam kethan. Komatlo karju abang do-i. Komatlo karju abang do-i. Mathatha. Lasi neli kajinso lapen katherak thu. Isi pudam-et pulote. Bang angtan pen nangkelangdun atum. Diphu rongsopi along amen ke jumesen di. Lapen ladak rongsopi along ko-an kanahok do-i ma. Lake kadokave ta theklo alam. Lasi pini alangtum aphan neli kenang kethan nangji kedo alam, kipu nangji athai do alam tame itum ajet pudum kethan nangji do lasi itum hala apor do. Lalo, neli ahin pen dak kepudamji alamthe abangke pamohet, la non chumalom alam khei anokde pu kachekrong thap abangphu atum. Non abangke BJP alongsi achamchagiri si keklemdun atum. Ahokpet alam lo la abangke. Chuning chuning isi ke ningkan hini bak, ningkan isi ra chitim bak ke latum khei anokde pu kachekrongsi penang an chetarpun. Oh. Komane Tuliram Ronghang aphan kasorsa, komane BJP aphan kasorsa, komane RSS aphan kasorsa, kachekchek thektik thektik kaserlang ase kili do set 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 set. Atumsi non abangke pini ban chi-umdun thurong lo. Lasi neli abangke kipudamji abangke non ilitum ladak Diphu along flyover kaselamji alamsi athe abangke ke-en dam. Lasi flyover selam nangne pule kipudam kali. Selam tame, setame kenangsot apor, kenangsot adim le selam non. Non amat Karbi Anglong angbong tovar kave. Phelangpi pen Jirikindeng Mukoilum Umkhermi kedam. Lake rong kali do ke. Oh, laso tovar kaheno ke lake chiklo jonni jonthom ningkan isi kali. Ningkan ingkoi soselo laso atovar kave, atovar ajak ke kahelo kali. Damlo pulo tangte atovar jongsi mesen pulo tangte minute 40, minute 50 penta la Phelangpi pen Jirikindeng an pali-un. Setame non ke labangso a minute 40 50 atovar adak kedam nangji loksi ghonta kethom ra chitim ke-en vekji. Jong hele kedam pat prap thek motor kevek thek abang le dam seta. Mi ghonta kethom ra chitim ke nangvek. Kopi apotlo? Ante haladak Jirikindeng Amreng arat atum, ilitum arnisi nini damphli nike lapu-an akesung. Halatum akai arjonsi labangso atovar kacheleng nang Amreng arat, suri suri arat. Halatum akesung keboi abang ke chechardamdedet ma. Ladak flyover kaselamji a crore crore atangka jongsi a package jongsi vanthek pulo tangte, haladak ta vanthek nangji. Flyover hang aphan hanghe ra Jirikindeng atovar aphan hangrong nangji. Jirikindeng pen chenglok lapu Vothatlangso pen Amtereng ha Ulukunchi kedam atovar. Ulukunchi council abas kopi apotsi heno dabar arelo. Arlong thok roi roi atovar, arlong thekpo alongsi council abas kapakong long nangji. Laso ajoinesi council abas ta arnivang kaheno tovar ebeng sangkrai sangkrai. Te halahai atovar aphan special package iun ma atum. Non flyover kimlo, Lanka flyover kimlo, Hojai flyover kimlo, Guwahati flyover kimlo, bama flyover dolo pulote lake thekpiklo, butang chitin kok ma. No. Flyover kimlote doctor degree longpo, butang chitin kok ma. Flyover ke bang jokje onglo pu adim. Avarsai si kavelo pu adim si flyover ke nangji. Non abang ke ilitum abang ke lapu kali. Tovar kave aningkan ningkan. Tumi pini heta Tara ji, GP anak keso ke-un-e, langroi thepo, langroi so kali, phere meme langroi alongsi kacharchong ponsi kepon nang. Lapuson a-condition, lapuson angdeng si ilitum kedolang. Non abangke ladak komane, Assam, bang keche kebe aso atum ta dak Diphu along do pronglo, ladak bang nangjuilo pulo tangte Diphu ke flyover do jo, ladak ke develop olo pu kachetap. Ilitum dak Diphu do prong atum, chepareng mesoi kopi ale lo, itum emethang akhei atum, emethang adet jongsi kesung saide pulote. Lasi neli kipudamji abangke flyover kim nangne kali, seta kim nang. Kim nang, setame kenangsot apor ahut kim nang, kenangsot adim le kim nang. Setame hala flyover kali, ekeng pen kedam anta atovar avelang, haladak adim langdamdet sinang, la-an le ilitum kelang pachingbar nang, konatsi kopisi kenangji ma. Non ason akenangsot avepin adim. Ladak bus stand along overbridge kimlo. Labangso overbridge non pilo le kedo. Oh, bang barpi barso kedo adim pen akaprek thang masi ale ave. Inut ta ladak chehelat put arlu damkrak abang ave. Labangso overbridge ta kenangji adim kekim kedet ajoine si labangso overbridge ta ale avedetlo. Lasi mo pen hala kachechek bare. Khei anokbe pu chuneng chuneng isi along kachekrong. Hala komane a-doctor ta do, hala doctor thekser pusi rat atum kadokave ta kipinlo. Setame alangli ta nokbe khei aphan, khei asong japo pu kachekrong ke chekrong jongjong lo. Athema alangli kachesong ke comfort zone pensi chesong chot. Ha netum bihek chihek pen kethek long ta. Lake kune chepaduk krup, kachepaduk pame pen le rat aphan kejapon kali. Setame rat aphan kapalu pen lapu pen pudamjui, pu pen pudamjui. Methang ale. Methang ale aphan lok kachesongsi, halatumsi pini abangke lam nangningje. Lasi non neli pudamji abangke nanglitum kedamtang rat aphan chongthuilo, chongthuilo. Mo pen kipubom halaso arong phara sangkota, election thurdunlo. BJP chokche, BJP lele, BJP meme. Rat aphan kapasung, Karbi akhei aphan kapasung pu ajoine si BJP aphansi election kechedamdun chekronglo, cheparjanlo. Laso kacheparjan ajok Sarupathar arat atum, 3000 sose arat a-voters atum, 3000 ahemtun atum asomar vote kejokdun longle kebi kechi atum, alangliphan kachiki ajoine si alangliphan la-an a-vote ta kepilo. Setame non abangke halabangso arat aphan alangli chojor tekangdetsi, apharlo chojordetsi, non abangke alangli kasorsar nai, chokche lele meme pu kipu atum alongsi non abangke chepa-okdunsi non pu lam nangningjelilo. Lasi alangli ko-ansi kele ma kelele ma, kechok ma kechokche ma ke nangli nangchethanthedet ta rat si nangchinilo. Lasi neli kipudam. Pini flyover kekimji aputhak along lamthe isi neli kaningjedun dak abangke lapulo. Flyover la non kasemar ponji arok. Laso adim along flyover kimlo pulo tangte Karbi Anglong ilitum Inglong arat do-an aphan, lapen ilitum ladak laso tovar krongput pen kedamji along ilitum aphan kanahok kethe me alam ilitum kachinidam kenangsot. Athe laso flyover abangke non kedobom Rongpharpi Nokbe statue lapen hala Bru Semson Sing Ingti Amir Biri, la sonni abangke ilitum Karbi Anglong mate itum aphan Karbi arat do-an aphan isi ning kachetheklong anokbe po lapen anokbepi pusi ilitum abangke kaike sitame ketheklong verji aphan pu kelang pen kaike sitame kachetheklong pen ilitum inspiration lapen ilitum hala courage kelong adim si ilitum chetheklong, alanglitum akumlin aphan chetheklong. Sitame laso flyover non abang bus stand pen forest office haladak an kimdetlo pulo tangte a-effect abang kosonlo. Ilitum aphan Karbi Anglong district nangkevangpi Bru Semson Sing Ingti Amir Biri sitame pathak prakpo. Lapen ilitum hala Rongpharpi Nokbe akumlin sitame pathak pon prakpo. Lathu ke atovar ta thepikji, flyover pulo tangte lake to 7 feet, 8 feet alam avelo lake, thetanji, four lane lo he, cheplangpo, four lane lo. Amatsi haladak abangke truck akethe kethe ta vangpo, lapen aduk jangdung jangdung, cement aduk kevanji truck sitame vanpo, lapen arum abangke ilitum a-legendary, ilitum aphurkimo along anokbi atum aphan abangke pater sangpo. Aduk abet. Aduk abet si panglut hippo. Pune matha krang krang pulo tangte flyover den thor thor ke nahok ke ke pui. Tame ilitum matha damlo pulo tangte laso flyover pu abangke ilitum Karbi Anglong a-history, father of Karbi Anglong, founder lo jo, lapen hala Rongpharpi nokbe, halatum akumlin aphan pabinchek kanjang. Aduk apret saide pu. Dambang avelo. Lapen isi BJP atum ladak along hidden policy mate non ma kachechar dun abang lalo, ilitum Karbi Anglong arat atum kachesong punon, ning keduk punon, ba komatne aphan ilitum akhei aphan nanglangremdet punon, sitame ilitum ning keduk kachepaklang adim, ilitum kachesong dam adim konat lo kedam, Karbi Anglong adang pilok pen ke, Ru Semson Sing Ingti amir biri alongsi ilitum dam pen haladak-si ningduk chepaklang dam, lapen ilitum kachesong setame haladak pensi cheng. Anke non ke flyover jongsi ladak batcheklo pulo tangte, koson lo ladak kachesong pu ke. Arum abang ke isi akiter hormu kevar adim si cheplang pudet pu. Ru Semson Sing Ingti non akumlin along, ladak amir biri along, Rongpharpi nokbe akumlin along abang ke isi akiter kevar adim si punang klopre po, sonsi cheplang po. Anke ilitum abang ke, ilitum Karbi Anglong arat aseng tong ning keduk kachepaklangji pu ahut setame, lapen kachesong pu setame, haladak abang ke ilitum kachesong adim abang ke avedet. Ke non mo het jong pini hala BJP along non het jong kejoin dun akimi atum lapen hala pu EM kelong unde la MAC atum, inut banghini atum kaningje pon ateng abang ke, Ru Semson Sing Ingti amir biri ta terek pondetpo pu. Ante Diphu ke ladak si ilitum kebi vek nangpo, monit ke-ong-e adim lo, lapen lason adim si itum kebi ta kebi nangpo. Ante non ladak pen terek joi ti konat lo location ke ha ram ajo ma kebi dam ke. Ha konat ne Lumding Road reserve along kebi dam ma. Lasi labang nelitum APHLC abang ke oppose lo, ladak abang ke flyover ta non amat kenangsot ave, lapen jongsi traffic ajoine pensi kebiji pulo tangte, hala traffic signal abang hedi kam cheklem ke non lo. A traffic a light ta kar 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 tiki. Haladak District Administration atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kelang kapachariji aphan, halatum aphan setame sodak pen hukum pinangpo. Anke Diphu town along ke ilitum ahanivang si kedo lo, minute 10, minute 20 traffic kejam dolo ma pini arni. Ave ke. Hala gari kechenam, gari ta batpit lo pusi mo pen pu mati di. Gari ta batpit lo, angtan nang kevang atum, non tribal atum gari batpit lo. Tame ilitum Karbi atum abang ke, gari kenam ajakong avelo. Gari kalilo, pini penap, pisi kechui ma, halaso ajakong ta kave lo. Auto kevek atum an abang akhei si non nang ke-ong lo. Ilitum methang aka Karbi akhei atum abang, mate inglong aso atum abang ke siksak dak lo. Lasi, nelitum kipu abang lo. Flyover setame nangpo, setame amut pi alam abang lo. Hala ilitum laso flyover nangteroi ri aphrang, rong pen nangkebar ahut. Four wheeler lapen two wheeler setame rong pen nangbar un-e set atovar kaheno hala nanglitum semar det le flyover rong ilitum inglong aso atum aphan flyover pateroi nang. Hala ahem kachedam, langroi kethe ajam kethe, phan pen dam nang sese, halaso dolong kim damdet le, dak Diphu along flyover nangsemar lo. Lapen hala lo kacharli, adim kachelongle, lo kacharli kedamji aphan kilometer 708 nursery school kepadunji, halaso adim along school kimdet le flyover selam lo. Selam ri pupe, flyover kenangsot. Setame a road map aphan setame change nai. Lapen halaso hem kachedam langroi parpo nangdet, phan pen dam nangset, adim dolong dendet aphi, lapen laso flyover along kevangji aphan rong pen gari motor nangpardun-e set atovar, nanglitum black topping klem thai pen aphi le, ladak Diphu along flyover nangsemar lo. Lapen a flyover kasemar ita laso atovar, la Ru Semson Sing Ingti Amir Biri, lapen hala Rongpharpi Nokbe akumlin athak vek nangji kopi le. Atovar kaprek sitame ponme. Kopi choi lo la, ilitum anokbe atum akumlin athak, Amir Biri athak vek nangpo ma. Flyover ilitum keden nang. Lasi lake matha meme alam chot kalilo, picture clear lo. RSS a policy lo. Lapen ilitum Inglong akhei atum aphan, anokbe atum aphan pachechinine detji aphan, laso akumlin, ilitum Karbi Anglong a founder Ru Semsonsing Ingti akumlin, mate Amir Biri sitame hai ingnam bidang ko pen ilitum pachetheklongledet. Ahok non pini penap ke ilitum tengne sitame mo arnisi ke akumlin ta theklonglelo, Amir Biri ta theklonglelo, athe ingnam si bidang ko ke. Anke ingnam along bidang koklo putangte ilitum alanglitum arje sitame ketheklongle, mate ketheklong atum abang ke kombom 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 arnisi ke ilitum tengne. Kachesong aning avelo. Ilitum non chesong nangpiklang. Hemprek Article 244A sitame ilitum longlelang, lapen Sixth Schedule pen ilitum aphan aron atang ketotang, ilitum hala voter list sitame methang council pen chesemar thekthelang pini arni. Ningkan throksi kep pleng etang. Lasi BJP atum abang ke totally fail lo, lapen kedotang a-monument amokha sitame, kedotang ason an sitame kapavirji aphan, ilitum aphan ko-an sose nangpasung thumo choji aphan si alangtum abang ke bor-ibomlo. Lasi ilitum rat do-an sitame laso aputhak abang cherok tok pen ladak abang pasemar longle tet nangji. Lahan lo. Lalo. Neli ahin pen tame, BJP RSS atum press conference kedo along aputhak along neli lamklar, rat aphan lamklar kepiji abang lahenlo. Alanglitum kaningje lake, alanglitum aning arlo pen kaningje kali. Alanglitum konat aparty si do ma, halatum apharman si kaningje, rat apharman le kaningje kali. Rat apharman le kaningje kali pu neli pudam abang ke. Mo ejong komat miyong hala, kehang asar lang le ari chirungkok chirungkok ya. Chetpok ari dakram ya. Oh, Sarthikram sar. Alangli ke patumi patumi dik het ke, la Tuliram Ronghang aphan cholaplo, corruption klempik pusi alangli pulo, rat thenglo. Sitame pini arni abang ke kopilo, Tuliram Ronghang aphan kerai do, kopi apotlo. Amethang apok ajoine. Amethang apok ajoine puta alangli ke keduk vok monit kali. Inut plangpik abang pu alangli. Sitame sangho, Sarthikram sar pu arleng hai lake kedo athir ave. Kedo athir ave pu neli pudam ho. Alangli kedamtang, hala by election ahut. By election ahut abang ke, hala Doctor Mansing Rongpi BJP pensi thurlo mati di, ticket long pen BJP pensi thurlo. Ha, alangli abang ke Congress along si do Sarthikram sar abang ke. Doctor Mansing Rongpi aphan kopilo kebok ke, Mansing Rongpi lake, alangli lake chimpanzee pu. Kopi pusi chimpanzee pulo, pura abang ka-explain abang kopilo, athema alangli abang ke, pini dak dopo, penap lo pulo ha along kapechot krak. Non ke komat lo chimpanzee ke. Sarthikram sar ma, mate Doctor Mansing Rongpi lo. Mansing Rongpi ta kelang lo de. Alangli kipu along si neli kachedon. Lasi lason athak si alangli, hala Doctor Mansing Rongpi aphan kosonsi chimpanzee pu kebok ma. Laso along abang ke, alangli along ta, mane chekoi nangkok alangli chimpanzee lo pura pu chekoi nangkok. Athema patumi patumi dik ke alangli ha Congress amir apai biri along si hichon krak, hichon krak lo pu ke mati. Sitame non abang ke amethang Congress abiri abang chetene bom si ha BJP along si chonun krak. Chimpanzee pu. Neli dak nangkok alangliphan. Lapen inut, hala Doctor Mongve Rongpi. La Doctor Mongve Rongpi tame, latum abang ke lason ajat ho. Alosai rengtik, ingplong untik abang ke hedi ho. Rat aphansi alosai parplung ko ho. An abap tame rat aphansi parot pipo, papidampo, papangkrangpo. Ta kachethapji komatlo. Latum pu soso si thapji. Di, alosai rengtik abang ke. Sitame CPIML ke avelo, un-elo, pu di alosai chi-elo, pu chinilo. Konat ke kake Congress lo. Di ha Congress along ta alosai abang lak tanglo pu chinilo. Kechilo, pu alosai kechilo pu chinilo. Konat non abang ke, ingplong boi, ajakong dobom alosai lo masi chonun sukra. Komat atum pen chonrap ke hala chimpanzee atum si chonrap, chonrap rap dilo. Lapu jo. Lasi la Press conference along kacheklang atum an abang ke lake kedo thir ave. Pini kaningje ke komat aphan mesen pupo, henodak pupo, penap abang ke chelar tha. Lapu jo. Rat atum pachini tanglo. Lasi rat atum aphan abang ke nanglitum a-ot adur. La-ansose che-expose nangnelo. Oh, nangtum ko-an ma kaningje, la-ansose lo rat atum nangchinipo. Labang ke. Lasi neli non flyover along alamthe aphuthak abang neli asap than thuji. Mo ejong pu alanglitum do-an songja post nami ningjelo, flyover kipi pen kopi ale lo di. Lapen Rongpi sangho abang pulo, Phelangpi, Kheoni Phelangpi pen ha Jirikindeng kacheleng atovar. Halaso apharman kopi pusi special package manvedetlo. Lalo ke mati di. Lasi damtang ano kithi ke 88 crores vet. Only 8 crores vet. Lata patang kithi. Oh, lasi la flyover along 200 crores bodi, 200 crores atangka jongsi flyover selam le pen ke-ongdung atok ati atovar la gari cheleng un-e, monit atum chehelat un-e, di, barikha apot chehelat un-e. Halahai atovar along jongsi tovar selam pi, mesen atovar, black topping atovar selam pi asonte, halatum pen rat pen ahirjume nangtum la-ansose longji. Tame non abang ke halahai la press conference along inut banghini la BJP RSS along keklem abangphu atum abang kopilo kaningje ke. Hala inut dolang le ho. Pachu malam election esek le English le ningje tap ningje proof. Di, la Sukura li nang dak he. Koson ne ho. Abhijit Kro. Oh, alangli kaningje kopilo. Terek re ke. Rongpharpi Nokbe akumlin terek re, Semson Sing, Ru Semson Sing Ingti akumlin terek re. Pulo tangte, lahai ador keso pikpik akumlin, di, ilitum aphan kejapon, ilitum Karbi Anglong nangkekimpi atum aphan rat akengpak aber si kebipon. Terek re pu lapulo. Flyover ke la Rongpharpi Nokbe akumlin thaksi ponpo ke di. Pulo tangte, oh, hadak ke monit si ke teroiji, kopi pen tero akengpak si teroiji, komat gari penji. Pulo tangte, rat akengpak aber tong bipo ma. Rat akengpak tong, akengpak aber tong bipo ma. Athaksi si. Oh, athaksi si binangji flyover pen la-ansose si pangtui nangji. Tangte kopi pusi la nangtum BJP RSS atum abang nanglitum akengpak aber BJP lo. Jongsi Ru Semson Sing Ingti aphan nanglitum akengpak arong kachibi kangtung pulo tangte nangtum ta lasonsi chematha ma ho, nanglitum aphan nangkejapon di Tuliram Ronghang aphan. Nanglitum Tuliram Ronghang aphan tame nanglitum akengpak aber si nangtum bipo ma. Ako piveji latum. Oh, non Tuliram Ronghang aso ason la-an ansose kethek asong japon dun non dobomlo. Oh, lasi halatum council along plengdunpo ke di ho. Plenglo halatum lo abrak. Lasi Tuliram Ronghang ta pangchirikpik nangji. Oh, lasi chirikpik nang athema alangli ason kacharli ko-an ma di. La-ansose lang. Lapen oh, neli ning non chevanglo ho. Hala Tuliram Ronghang ke Karbi Anglong apharman si development klem di di. Kali seta neli tame chinilo, rat Karbi Anglong arat tame chinilo. Tuliram Ronghang development keklem te Diphu lapen Bithung la-an pen. Along kaprek thangta chinilo lagi. Lasi mo BJP nangremchis tame dia non Tuliram Ronghang abang ke amethang ongko si jemat along mati di. Alangli inutvet kehai pen ke council cherai unji ma. Un-e ke mati. Lasi nangli sitame la Tuliram Ronghang sitame la Diphu lapen ha Bithung aphan lo ke nangli jemat than ne. Dopik lang. Non Amreng homosti hedi neli ke penang damlo ke mati, hedi nangtum nangdun long mati di. Amreng homosti along isi arong do. Lake Kopili homosti pen Amreng homosti adak angbong thot am-i aroi do. Am-i aroi do. Laso am-i aroi hedi ho. Mane la barikha apor lo pulo tangte rat atum abang kopilo chingkap un-e. Hapu pen hiching dunpo. Jengkha Kheroni hiching dunpo. Kachedam abang lang te dunpo. Lapu hichi iru iru ni. Lang samse tik abang ke lapu parai si chedon nang, lahem chedam nangle. Lasi halatum aphan ason ko-an si nangpo. Crore isi ta chok. Dolong ke, di, crore isi ta chok dak selam pinon, lapen amtuk apam arat sitame, halatum tame, am-i aroi par nangji, kap nangji halatum. Sitame, la, chiklo jon 12 ke chekap lo ke. Kopi pu latum arve jangpo, langroi abang langthepo, kap un-edet titi. Halason adim pidamnon. Pi pulo pidamdedet ke. Lapen ha lang keroi pen ho pu Meghalaya kachekap atovar. Hala pu ason dolong selam pidamnon. Ko-ansi kedampo. Lasi la 200 crores a project hedi ho thak krai te penang adim ke chetang lapji. Neli kachinidam ateng pulo tangte. Lapen lason alam kaningje tu kangtung mang era lo. La BJP non dobom lapen kedamtang Congress along sitame non jasemet pet non a issue alam mesen ningjepo. Ne la BJP pu atum abang ke kopisi Karbi Anglong along keklemji ma, la abang ke rat pen a-comment en-e. Itum theknei lo, itum rinei lo. Klemthap klemphurpo pachehangjo. Anke lake kechokche theklo ke ilitum ke ningjedun vekpo lake. Athe khei aphan nahok ithedun ke. Anta charjun-e. Ahokpet democracy state along si nanglitum kedo pulo tangte, rat a-comment ta charjun tha. Rat ke nangkangton pusi nanglitum sitame chipulo. Rat, APHLC atum nangkangton pu lason chipulo. APHLC atum ke ingtonte, lapen violence labang klemkle. BJP atum lason ke lake comment tu ni sitame klemkle. Te hala kangton pu atum abang ke theklong longlong. Penang atum kangton sitame dodo. Hala abang ke nanglitum rat aphan langplot pen klembor-idet titi aning kipung ong-ong si la ningje thap ningje phurlo. Athe monit atum ke aning siksak lote klemthap klemphur titi ke. Labang ke rat a-feelings ilitum ke chinilo he. Hala rat ke a-emotion abang ilitum rat lo chinilo, hala ke rat lo lake. Party pu alam ke lapen hala nanglitum nangchepachok nai, APHLC atum si kangton pu. Nelitum ke jok sitame ingtonte. Hala BJP atum ke ingtonton he, nelitum aphan nangingtonton he. Sitame nelitum APHLC atum pini arni ta, komatne a-CEM, a-MP atum aphan kangton palang me dok pu ke nelitum ningjeje, lapen ning theklong me nelitum kangton kangki a-politics abang ke ning si dokde. Lapen ison alam pu abang ke, la rat hur chodut titi abang ke, kopi apot ma pulo tangte nanglitum rat aphan langplot titi. Lapen ladak opposition party do, lapen opposition party atum aphan abang ke nanglitum kopi pini klemthap klemphru, rigging klemthap klemphru pu election ho paparem bor-idet titi. Rat atum aning kehang ateng pen nangpapahai dong. Klem bor-idet titi. Athe latum three tier government pen ke di. Delhi lapen Dispur dak Karbi Anglong Diphu an setame alang si cherai thor ke. Amatsi klem bor-idet titi. Amatsi puvoiphit setame rat ke ilitum party kaprek kaprek along setame amonit do-o. Lasi halatum aning kehang ta kopima pu labang nanglitum ta lam party pen dor nangji. Lapen lason kali pulo tangte isi adet ke chari chalong o-e. Athema nanglitum kamatha ateng pen le chok thai, le thai pu labang kali. Athe nanglitum mathalo, klempo. Non a-eviction setame lo. Kachingvai jok pen ta ave ke. Alanglitum klemlo, anta kachematha abang ke lake ilitum hidden policy lo. Klem joipo pulo. Anta hala rat kesung rung ilitum theklong le pudunlo pulo tangte nangpudunde. Hala kechokche theklong along ke nelitum ke nangpupo. Police le nangpari, jat le klem setame nelitum ke arjappo. Ako la mo pen, la non het jong BJP kejoin pen la ding tang ra atum aphan neli kipu kangtung me lalo. Bihu isi ke nanglitum chiklo jonni jonthom aphrang ke BJP heno pu kehang joja asong japo kachekrong atum saidelo. Nanglitum un-elo un-elo. Nanglitum nanglipok dokok ke pu ajoine pensi BJP dunlo, pada contract aso sa kopi ni long ni mene pusi nanglitum dunlo. Setame rat apharlo, kachojor abang chokchedaji. Lapen nelitum klem unbom atum an ke nanglitum nangpudun thap ra chokchedaji. Athe nanglitum nangchini pame, APHLC is in the right direction pu abang nanglitum nangchini pame. Lasi hala ilitum akhei aphan akemesen along an ke ningje thapthedet lapen rat aphan mislead nanglo. Nanglitum thanthap thanphru abang chokchelo. La nanglitum chokche pu nangjonglo pulo tangte nanglitum chematha thusi kopisi kechokche ma. Lapen la APHLC atum nangkejongdun la chokche pu. Kosonsi kechokchedetlo. Nelitum chokche pulo, thangbak bede chokche pu kali. Flyover mo pen nelitum dak kim nangne pu abang ke nelitum athe ta paklang alo kopi pusi kim nangne ma pu abang. Lasi nanglitum ta khei asong japo, anokbe atum an chinghon duk, BJP atum an chinghon duk pulo tangte nelitum alam setame nanglitum arju nangkok. Lapen chinghon thekthe atum pulo tangte lake nelitum kipuver abong sena pu di. Halasi chekokdet kanjang. Athe ilitum akhei aphan ke akeme avedetlo, bang non than ke latum aphan si nanglitum akeme klemronglo, hala abang ke chekok pamelo, lapen kedamtang sitame theklongbomlo, lapen non abang ke kopilo pupo, ahormu abang ke thengpam kanjangpo. Je ahokpetlo, Karbi aphan abang kaliveklo pu abang ke, kedamtang arni dak langbomlo, lapen non la ilitum a-legendary, a-hero atum aphan bersit aling bikok si flyover semardet pulo tangte lake nanglitum abang ke ang ang kili binong lo apor abang. Lasi hala non nejong kedun a-BJP atum sitame nanglitum un-elo un-elo, chesong un-elo, nanglitum BJP dunlo, dojoilo neke kui pu abang. Dojoilo, nanglitum methang apok aphan si dunlo, hala nanglitum apok aphan chemathalo. Sitame khei aphan khei reng nangji pu karjap atum aphan nanglitum pasiksak si det. Lahenlo. Non kacharibom, council kacharibom atum abang ke, latum abang ke kaprek thang mathathe. Hala abu pi abang hadi ho. Ha Dispur pen vanpo, dak nangthanpo. Dak si mane asomar pachanji pu abang ke mathathelo. Hadak pen vanpo, dak nangthanpo. Lalo. Na hadak pen vanpo, abu pi hadak pen vanpo nangthanpo pu neli pudam nang ko dia. Lason flyover lason ke di. Flyover lason komatlo, komatsi contract keklem ponpo. Di non het jong BJP atum atum ta klem di lagi, komatsi klempo. Keklemji te abang keplang tang atum. 200 crore, 200 crores. 200 crores. Lasi 200 crores pulo tangte la keplang tang atum si klemjipo, keplangji komatlo. Keplang tang atum si plang le apot. Keduk atum abang ke duk le apot. Lapu jo. Latum abang ke ha angsong man fund nangpo, dak abang ke nai spend rong atangka abang. Ka-invest nang klemkle. Di, non hadak angsong man tangka vangpo, dak Karbi Anglong nang invest po. Dak pen komat netum abang, di komat netum apharman, di inglong aso atum apharman abang, dak job generate po abang mathathe. Generate pi nangji abang mathathe. Kali kalang ta vanpo, dak contract klem nang ma pola an lo. Contract klem mes pajudut pajudut. Kaprek thang ta ave. Official le kedo. A-revenue neli kachini ateng ta revenue ke abang ke di ho. Forest Department pen vangpo. PWD pen pu ta la gate along chalo. Entry tax gate pu ta di. Entry tax gate pu ke pini arni ta neli theklongle lang ho. Inut dukpo abang pusi kepachingthurji aphan pura pikokpo ave. Piji sita amen choji. Jo, keduk atum aphan, keduk kele atum aphansi pilo ke. Laso a-picture paklangji aphan anchot. Ada ahokpet kali, asap sap sap pipo, la-an pen. Lasi neli pudamji abang ke, hadak pen tangka van nangpo, fund van nangpo, sitame dak atum aphan matha pensi van nangji. Non ason son West Karbi Anglong alam chethan damlo pulo tangte koka along ason kopisi do. Tangka ave di. Hadak kejui adim mesen mesen non selam pinon. Hadak gate pilo, forest pen gate pilo pulo tangte, forest department hadak kodai ko ulan tangka rungpo ke mati. Sitame non abang kali, hadak ruling party along komatsi jangdun linglang ma atum kodai kokpo halatum abang tangka klemkle kepangthir sai tame thekdam longle si, atangka abang. Kopi tangka klem tangka chini de. Ale tangka theklongle, hadak tangka rungji abang ke. Lasi non abang neli ahin pen pachini non kangtung ma lapulo, fund van sitame dak kosonsi ale chepadunji ma hala abangsi klem nangji. Flyover kateroi ret pen ke, kateroi pen jam bang jokta, ale do ma. Ale doji ma. Lapen, labangso flyover nangteroiji aphan ke, bang, ha nane ni atok ati pen ke bang tame akenang ave. Akar-i ta ave, akar-i te konatlo, hala rong aso atum, rong aso atum konatsi kesung pikpik ma, tovar pen, tovar kave pen, tovar kemesen kave pen, konatsi kesung pikpik ma, hadak le tovar mesen nangselam pite, dolong konat ma kave, hadak nangselam pite pu. Sitame, ini na nabuje liji pusi bang, tangka pi, patin ta patin dedel. Non son Upilangso son son ke. Upilangso son son ke hadak ke kaprek jat agari damrelo. Barikha apor ke. La jinsi pine sita muchot ko. La-ansi kesung lo. Lapen news along sitame paklangbomlo dak. Keso ke-un-e kacheponji tame blanket pensi la chek along hadi hompo hadaksi patok pa pusi kachartong parana. La-an kesung. Lasi haladak Diphu along flyover selam ta nama. Hala Upilangso arat kosonsi keso ke-un-e kachepon ma jokpo lapu kali. Halatum Upilangso arat atum kesung jokji lapen Borpung Tarapung asor akesung pajokji pulo tangte Diphu along le flyover kim nangji kali. Ha Borpung Tarapung dam pensi, hadak adim aklok lang dam pensi, hadak konatsi dolong keselam pi nangji ma, konat arongsi tovar selam pi nangji ma, hadak adim aklok dam pensi selam pi nangji. Kali kalang ta dak Diphu, kali kalang ta Diphu. Lapen la Diphu along light selam pi mare. Di gari light abi la gari jila kena alon ma kenangsot lo. Sitame pachetang lap le alon panang ma kadam lo. Post light si lang le. Post light. Konten tum kijutsi alam lahenlo. Nanglitum Karbi Anglong arat pu kimi lapen kethe kere atum abang kachini kenangsot. Athe mo pen het, ilitum athengno press conference nangkelo lake isi nangkacheparjang. Latum ke tumi ke konat ne, pini ke konat ne, pina ke konat si kedam latum ke isi boham lam ason di. Latum ke thang pude the, non BJP along do bobe ta pina ke konat ne along si doi. Konat ma kecho along. Konat ma apok aphan kereng nangji, latum si, laso tovar si latum kedamji. Lapu ta vangji, lasi latum ke, latum alam abang ke nangtum ardi nangne, lapen latum ke kopisi pulo isi pen ke amethang angthek kachepaklanglo, arje. Di, arje kachepaklanglo je, kaheno netum ke rat aphan chongphun thek pu arje nangchepaklang latum ke. Thang kota kan lasi alangtum alam abang ardi enri, lapen thangta latum alam abang arjuri. Nelitum pen dalam boi pidunde pulo, sitame penang arat atum abang manghudunde leji. Laso ajoine si nelitum lam abang nangpaklang pulo pen ke flyover alam abang asap pu. Tuliram Ronghang ladak flyover nangkebi lake, nangkebi mane kar-i. Kar-i. Bang along kethekdunlo amat kar-i. Di, mane dak akesung ketheklong pen la nangkebi kali. Mane kar-i lapen la tovar along le me parchak throk he. Di bang ladak. Son choi chenam, komat la chenam ni. Hala, komat osomar le gari kar-i son nangkebi. Lason trending lo he. Oh, sa kar-i lake. Khedak Diphu town along sungpiklo Karbi arat atum. Kedam kacheleng sungpiklo pu ajoine latum dak nangkebi kali. Lasi nangtum abang ardi pinai lapen mo pen la adeng tang ora latum abang ke lake thangta kali. Apok aphan chok latum ke. Lasi Karbi Anglong arat do-an atum aphan pini ladak netum live kevang along nangtum nangkethekdun long atum an, nangtum alam ardi pidunri. Isi adi ho. Abe kedun aphan li ho. Ne, damlo pune BJP ke dia non kedodun throk atau non hejok patimi patimi di kedodun atum. Halatum abang keklem pilo hala isi abo do mati ho. Atar chepatarji ke sikaprek aboji. Boyal. Boyal, mane pitong le ho de, chini me de le. Hala bangso abo abang pilo, dampo, pilo, hala aki abang aki la. Lason athai orang ke BJP abarim thom abang ke aki la. Komatsi BJP abarim thom la anang song, la anang dengki le thom ave mati di. Ave, kopi pulo ave nati athema la kimi do nangtum. Di, kethek kere pu, chekrong atum abang kopilo, hadak atar along dodam jokpo, ati ati atpo, halabangsi, mane jo, pati dun bola pui. Lasi, chethan lo pen la BJP abarim mati so mele. Thang ta long de. Oh, non son, Arun Terang ta thang kami pada Congress pen dun si dong. Oh. Congress pen dun dong. Tuliram ata. Oh, Tuliram ata Congress mati. Amonit ke hala song ni ma. Achoi chelat cho. Non senior dun ta dun. Lasi, amonit pathek thila puli. Lasi rat ta non pakai dule, dule apotsi. Kopilo non, nelitum APHLC pen abang ke kedamtang election sikai si rapi nang lo. Kipiji kali si arat atum arphek chuti kichot pen di, hajira chudun chot pen, ha, unda dun chot pen. Tangka chopangrum pachubirti pon ha, aso tangka pon la APHLC along semuanya. Pi aphan lo, APHLC along kevan ke, aso tangka. Kaprek than ta kali. Oh, ne arsi ni dak plan dun nangji la kali. Ilitum akhei abang methang along ri along. Oh, rengdok rengni pen dolong nangji. Pu laso akemang nasi tangka nangpidun lapen, tangka nangpidun party dopik dak di, kaprek kaprek party dopik seta people pidun dak. APHLC along people pidun lo. Pini adi theklongle pen la. Keduk ke la arat atum BJP aphan tangka pidun theklongle pen la. Kipidun komat lo. Konane kingsang atum di, Bongo Sena RSS atum si tangka pidunji. Sitame ladak kedo barim atum abang, ilitum akhei, inglong aso akhei atum an abang tangka cherap mate kangsir si kangsir, ingsir pa laso tangka pai APHLC along si ora tema. Chinilo nang apot, APHLC henlo, rat apharman, khei apharman, longri apharman, keklem piji abang ke. Chinilo nang. Lasi kejutsi lo mo pen helitum korte ta ningjelo, hala pini ade chepangtang rat atum di. Lasi halatum aphan neli ahin pen kipuji abang ke pulo, nangtum rat aphan chongthuilo, chongthuilo. Nangli kejapon arat atum nanglitum aphan, nangli chongthui tekangdetlo apot, nanglitum BJP along dundetlo, lapen kopima ke nangli chohang dundetlo. Lasi nangtum alam abang ke ardi ke ave binonglo. Lasi nangtum ke non BJP ahin pen lam nangkethan thu abang ke chetherak memelo. Lapen chelonglelo nangtum ke. Lasi pini kadokave ro-e kimi lapen Karbi Anglong arat do-an atum aphan pini dak nangtum kethan kimung along nangtum nanglidun pamepo, lapen arjudun pamepo, pusi ningthelo. Lasi pini abang ke netum lapu-ansi kapajutlo, kardom.